ในวันแรกเราได้พูดกันแล้วว่าธรรมะมีประโยชน์อย่างไรซึ่งสรุปความว่าจะทำให้เราอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์มีชีวิตที่สงบเย็นนี่คือหัวข้อที่ว่าธรรมะเพื่อประโยชน์อะไรนี่ทีก่อน On the first day, we spoke about the Dhamma as that which allows us to live above all problems, above all pain and misery. So this was the first topic that we discussed, what the benefits of Dhamma are. นี่วันที่สองเราพูดถึงว่าธรรมะคืออะไรธรรมะคือธรรมชาติในทุกความหมายมีความสงบมีความคงที่ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบนี่คือธรรมะธรรมะคืออะไรก็ตอบอย่างนี้ And then on the second day we talked about what Dhamma is. Dhamma is the nature which is peace, which is an equilibrium, which is a stillness beyond all positive and negative. This is what the Dhamma is. บัดนี้เราจะพูดโดยหัวข้อว่าจะมีธรรมะได้โดยวิธีใดก็คือโดยวิธีที่ทำให้จิตใจของเราไม่เป็นบวกไม่เป็นลบนั่นเอง And so now we'll talk about one can have Dhamma through what method. And the method by which we can have Dhamma is having a mind that is free of positive and negative, as we've implied already. ดังนั้นเราจะต้องมีความรู้ในการที่จะควบคุมจิตไม่ให้มันถูกปรุงให้เป็นบวกหรือให้เป็นลบขึ้นมาให้เป็นจิตปกติไม่เป็นบวกไม่เป็นลบหรืออยู่เนื้อบวกเนื้อลบอยู่ตลอดเวลา For this reason we need the kind of knowledge which allows us to supervise or watch over the mind so that any kind of feeling or sense of positive or negative doesn't arise, so that the mind remains free of or above positive and negative, so that it remains peaceful and free without any positiveness or negativeness concocting it or brewing it up. ดังนั้นก็ขอให้ท่านตั้งใจฟังให้ดีๆซึ่งเราจะพูดกันเดี๋ยวนี้ว่าธรรมะจะถูกปรุงให้เป็นบวกหรือเป็นลบได้อย่างไร And so now we ask you to listen very carefully while we explain how the mind can be concocted, can be cooked up by positive and negative. เรามีอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อย่างและในโลกมันก็มีอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์6อย่างมันก็เป็นคู่กันเราอยู่ในโลกจะหลีกเลี่ยงการกระทบของสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จะหลีกไปจากการกระทบของสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วก็มีการกระทบกับสิ่งเหล่านี้นั้นเมื่อมีการกระทบกับสิ่งเหล่านี้เราจะต้องฉลาด
พอที่จะไม่ให้เกิดเป็นบวกเป็นลบขึ้นมา We've got things that are called the internal ayatana. These are the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. This word ayatana is difficult to translate, but it means things that can be experienced. So we could translate them as experienceables or anything that we can experience. So we've got these inner eye, ears, nose, tongue, body, and mind. And then in the world around us, there are external experienceables. The sights, sounds, smells, tastes, physical sensations, and mental objects. Living in this world, it's impossible to avoid having contact with all these things. All these ayatana can't help but interact and interrelate. And so the thing that is absolutely crucial for us is to live in this world with a correct knowledge and understanding that doesn't let this interaction stir up any positive or negative. ยกตัวอย่างคู่แรกคือตากับรูปเมื่อตากับรูปมันเนื่องกันเข้ามาถึงกันเข้าก็เกิดสิ่งใหม่ออกมาเรียกว่าการเห็นทางตาหรือจักษุวิญญาณทางตานี่สามอย่างนี่คือตารูปและการเห็นทางตานี่ทำงานร่วมกันอยู่เราก็เรียกว่าผัสสะเดี๋ยวนี้ก็ผัสสะทางตาถ้าเราควบคุมผัสสะไม่ได้มันจะเกิดความเป็นบวกเป็นลบขึ้นมา For example, we can use the first pair, that of the eyes and external sights and forms. When the eye and a form, a shape, a color, when these come into association, when they interact, then there arises a third thing, which is seeing by way of the eye, or we can call it eye consciousness. When there are the three things, the eye or the eyes, the external form, and eye consciousness, the three together are called patsa, which we usually translate as contact. If we're foolish or stupid at this point of contact, then there will arise positive and negative. ในขณะแห่งผัสสะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเรามีอวิชชาเราเป็นคนมีอวิชชาเราก็ปล่อยไปตามที่ไม่รู้ตามความไม่รู้ผัสสะก็เกิดเวทนาเป็น feeling ขึ้นมาถ้าถูกใจเราที่โง่ก็ถือเป็นบวกเป็น positive ไม่ถูกใจเราถือเป็นลบนี่ความเป็นบวกหรือความเป็นลบเกิดขึ้นเพราะเราไม่มีปัญญารู้จักรู้แจ้งต่อสิ่งที่เรียกว่าผัสสะที่มันให้คลอดเวทนาออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบ If there is a lack of correct understanding at this patsa, then we say that there is avijja, not knowing or ignorance. If this contact takes place with avijja, with incorrect understanding, or with no understanding about how things work, then
there arises what we call vedana, or feeling. And then this feeling will also be ignorant. It will be foolish, because that not knowing is still in effect. If there is this ignorant feeling and it pleases us, then we take that to be positive. If it's displeasing, then we take it to be negative. Because we lack an understanding, a correct understanding of how this all works, because there's no true wisdom about what takes place at contact, then that contact will give birth to feeling, to blind feeling, and then this, in turn, is the source of the positive and the negative. ในกรณีนี้เรามีผัสสะโง่ ignorant ผัสสะโง่มันก็เกิดเวทนาโง่ไปตามจนแยกเป็นบวกเป็นลบเวทนาโง่มันก็เกิดความอยากหรือความต้องการที่โง่ในเวทนาที่มันเป็นบวกเราก็อยากได้อยากมีอยากเอาอยากสะสมเวทนาที่เป็นลบก็อยากจะทำลายอยากจะทำลายอยากจะกำจัดอย่างนี้ที่มันเกิดความอยากที่โง่ขึ้นมาแล้วเรียกว่าความอยากโง่หรือตัณหาโง่นี่ในขั้นนี้เป็นอย่างนี้ So when there's this ignorant contact, it gives birth to this ignorant feeling. And when there's ignorant feeling, there naturally arises ignorant desire, foolish, blind desire. If the feeling is of the positive sort, then there arises a blind desire to have, to get, to possess, to accumulate. If it's a negative feeling, then there arises the foolish desire to harm, to hurt, to get rid of, to destroy, to kill. And so in this way, blind desire, stupid desire, develops out of that original ignorant contact. ความอยากที่โง่ในสิ่งที่เป็นบวกมันก็อยากได้อย่างโง่แล้วก็ทำให้เกิดกิเลสประเภทราคะหรือโลภะขึ้นมาถ้าว่ามันเป็นความอยากในสิ่งที่ลบคือไม่ชอบมันก็เกิดกิเลสที่เรียกว่าโทสะหรือโกฏะขึ้นมาถ้ามันไม่แน่เป็นบวกหรือเป็นลบมันก็เกิดโมหะคือความโง่ความหลงต่อไปตามเดิมนี่กิเลสมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ If there's the positive kind of feeling and there arises the ignorant desire to get or to have, this causes the mental defilement of the kind we call raga, lust, or lopa, greed. This lust and greed arises toward positive feelings. If it's a negative kind of feeling, then there arises this ignorant desire of the kind to get rid of, to kill, which we call dosa, anger or hatred, and kota, anger. Now but sometimes it's not quite certain, or mind can't really distinguish whether it's positive or negative, can't decide. And then there arises the kind of mental defilement
we call moha, which is delusion or confusion about what's happening, that original foolishness that we're so accustomed to. กิเลสเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้ว มันทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตนคือเมื่อเราเกิดประเภทโลภะอยากจะได้ราคะกำหนัดยินดีเกิดความรู้สึกเท่านั้นแหละความรู้สึกนั้นจะทำให้เกิดคอนเซปต์อันใหม่ขึ้นมาว่าฉันหรือกูผู้ยินดีหรือผู้โลภผู้กำหนัดนี่ถ้าว่ามันเป็นเรื่องของโทสะแองเกอร์เป็นต้นเกิดขึ้นแล้วไม่มีคอนเซปต์ว่ากูไอเนี่ยเป็นผู้มีความโกรธถ้าหลงมันก็มีความรู้สึกว่ากูมีปัญหายุ่งไปหมดหลงจนไม่รู้จะทำอะไรคอนเซปต์ว่าไอว่าฉันว่าตัวกูนี่มันเกิดมาจากกิเลสเหล่านั้นคือความอยากที่โง่ความรู้สึกที่โง่จนเป็นกิเลสนั่นเอง From these ignorant desires, these mental defilements, then there develops or there arises the concept of I, the belief in self. If there's that positive ignorant feeling and desire for it, the greed, the lust, this liking causes next a sense of an I who likes, the liker, the desirer. Or if it's the negative kind of thing, the negative kind of blind desire, this defilement gives rise to a thought of the hater. If there's anger or hatred, there must be, the mind figures, assumes there must be someone, something that hates, the hater. From these ignorant desires, these mental defilements, then there develops or there arises the concept of I, the belief in self. If there's that positive ignorant feeling and desire for it, the greed, the lust, this liking causes next a sense of an I who likes, the liker, the desirer. Or if it's the negative kind of thing, the negative kind of blind desire, this defilement gives rise to a thought of the hater. If there's anger or hatred, there must be, the mind figures, assumes there must be someone, something that hates, the hater. Or if there's the third kind of mental defilement, that confusion, then there arises the thought, I'm confused, I don't know what's going on, I'm all in a mess. In this way, these mental defilements, these few foolish desires, give rise to the sense of self, the concept of I. มาถึงตรงนี้ท่านอาจจะชงนสงสัยว่ามันผิดลอจิกซะแล้วทำไมผู้กระทำจึงมาที่หลังการกระทำการกระทำมีมาก่อนแล้วผู้กระทำมันจึงมีเช่นว่ามันเกิดโลภเกิดความรักขึ้นมาแล้วเกิด feeling emotion นี่ถ้ามันเกิดความรู้สึกว่าไอ้ฉันผู้นี่มาทีหลังนี่มันเป็นธรรมชาตินี่มันเป็นความจริงมันไม่ใช่ผิดลอจิกเพราะว่าไอ้หรือฉันนั้นมันไม่มีตัวจริงมันไม่มีตัวจริงมันเป็นเพียงคอนเซ็ปต์นั่นมันจึงเกิดทีหลังการกระทำได้ผู้กระทำเกิดมาจากการกระทำนี่ไม่ผิดลอจิกขอให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นความจริงเป็นธรรมชาติอย่างนี้
Now, some of you may be a bit confused by this. It may sound somewhat illogical. Some of you are asking, what's going on here? How can it be that the actor comes after the action? How is it that first there is the action and then the one who does the action comes later? Our logical thinking may assume that you must have the actor first for there to be any action. However, what we're talking about is we're talking about natural facts. We're not just talking about the logic that we might impose on reality. What this idea of an actor, this sense of I, this belief in ego, this concept of me, this is all an illusion. There's no real I or ego or self or any of that. This is just a belief that we come up with. First there is the action, and because of misunderstanding that action, that activity, the mind conceives of a self, of an I. So there's nothing illogical about this. This is just how it naturally happens. The facts are that first there is action, but if that's misunderstood, we interpret that there must be an actor. So there's nothing illogical about this. actor มาทีหลัง action นี่ก็เพราะว่าไอ้ actor นั้นไม่มีตัวจริงไม่ใช่ของจริงเป็น illusive ไม่ใช่ตัวจริงมันจึงมีได้ก็เป็นเพียงคอนเซ็ปต์มันจึงมีได้ไอ้ตัวผู้มันจึงเป็นไม่ใช่มีตัวจริงเป็นเพียงความยึดมั่นถือมั่นเรียกว่าอุปาทานเดี๋ยวนี้อุปาทานได้เกิดขึ้นแล้วไม่มีตัวจริงมีของจริงได้เกิดขึ้นแล้วมันมีความรู้สึกว่าจริงยิ่งกว่าจริงมีตัวฉันผู้อย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาเกิดอุปาทานแล้ว This actor arises after the action, grows out of the action. This can happen because that actor is just illusion. It's just a mirage or an illusion which the mind clings to. There is no real I or self or soul anywhere. No matter how much you look, you can't find it. And so this actor naturally can come out of confused or misunderstood action. If we act ignorantly, then there will arise this illusion of the actor. This confusion will take place. And then we have this, what seems to be a very real I or ego. There's actually no reality to it, but we've confused ourselves so much that we take this illusion to be more real than real. Actually, it's just something the mind cooks up. It's just a kind of attachment, or in Pali we call it upadana. Upadana. The mind is just grasping and clinging to something very firmly. And then in that clinging, it thinks there is tremendous reality. And it's just deceiving itself. เมื่อมีดบาดมือมีดตัดมือเรารู้สึกความเจ็บรู้สึกเป็นความเจ็บแล้วความรู้สึกกู้ผู้เจ็บนั้นเกิดทีหลังต่อเมื่อความเจ็บเกิดแล้วความรู้สึกว่ากู้ผู้เจ็บนั้นจะเกิดทีหลังเนี่ยขอให้เข้าใจว่ามันเป็นเพียง illusive concept ไม่มีตัวจริงนี่จะเป็นความรู้เรื่องอนัตตาที่ดีที่สุดขอให้สังเกตไว้ If a knife or a razor cuts the finger, first there arises pain. Pain happens very quickly. And then after that arises the concept I hurt or I am in pain.
If we watch carefully what happens, first there is the cut, and then there is pain, and then comes the I, the elusive concept of I, of self. If we look carefully and see how this works, then this will show us very clearly what is meant by the word anatta, not self. If you look into this carefully, or this will be looking into this carefully is the best way to study anatta. First there is pain, then I hurt, I am in pain. เมื่อเรารู้สึกเจ็บหรือความเจ็บ เราไม่คิดเราไม่รู้สึกว่าเจ็บที่ระบบประสาทรู้สึกที่ระบบประสาทเราไม่รู้สึกอย่างนั้นแต่เรามารู้สึกว่าเจ็บที่กูเจ็บที่กูเจ็บที่กูนี่ขอให้สังเกตดูดีๆข้อนี้ when there is this pain in the finger or whatever, we never look at it as pain is arising for the nervous system. We never look at it as the nervous system is experiencing pain, the nerves are feeling pain. We always interpret it as I hurt, it's my pain, it's hurting me. If you look at this carefully, you can get this whole thing about ego and I straightened out. ดังนั้นขอให้เห็นให้ชัดว่าไอ้ความคิดว่าตัวกูมันเป็นเพียงอุปาทานที่อวิชชาปรุงขึ้นมาไม่ใช่ของจริงเดี๋ยวนี้เราก็มีตัวตนมีตัวกูมีอุปาทานมีโกยติคอนเซปต์มีโซลมีอะไรขึ้นมาที่ตรงว่ามีตัวกูนี่มันเกิดได้เองไม่ต้องมีใครสอนมันเกิดได้เองอย่างเด็กๆเขาเดินไปชนเก้าอี้เขาก็เจ็บเขาก็เกิดความรู้สึกว่ากูเจ็บเนี่ยเป็นอัตตาฝ่ายนี้เป็นโซนฝ่ายนี้แล้วเก้าอี้ก็เป็นอัตตาที่เป็นโซนอีกฝ่ายหนึ่งก็เตะเก้าอี้นี่ความคิดว่ากูเกิดขึ้นฝ่ายนี้หรือเกิดขึ้นฝ่ายนั้นก็ตามเกิดได้ทั้งสองฝ่ายอย่างไม่มีความจริงอย่างไม่ใช่ตัวจริง So now we've got this illusion of ego happening, this false belief in I, in self, in ego is happening. It happens without anyone having to be taught about it. It's because of ignorance. There arises this upadana, this grasping and clinging. And then through all that, we end up with this sense of I, of ego, of self, even though there's no such thing. But because of the mind working with incorrect information, it makes these false assumptions. We don't have to be taught this by anyone. It'll happen anyway. For example, if a child is walking and bumps into a chair, when running into the chair, it will hurt the child, say that the leg hurts. And then the child will have the sense, I hurt. And then because of this ignorance, will project selfhood on the chair. I'm an ego, it's an ego. And then the child kicks it out of anger at this other self. I'm a soul, the chair's a soul. Kick it and get revenge, take out my pain and anger on the chair. This is how ignorance not only cooks up this attachment to self inside ourselves, but then it spills overboard, and the mind projects selfhood on all kinds of things, even onto chairs. คอยสังเกตนี่มองเห็นให้จำไว้อย่างแม่นยำว่าจุดนี้สำคัญที่สุดคืออุปาทานหรือ attachment ที่เกิดไอขึ้นมานี่ไอนั่นคือตัวอุปาทาน อุปาทานนี่จะเป็นที่เกิดแห่งความทุกข์ทั้งปวงเพ
ราะว่าอะไรมันก็จะเข้ามาลงอยู่บนอุปาทานว่าไอข้าพเจ้าเห็นข้าพเจ้าได้ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้ารู้สึกข้าพเจ้าอร่อยข้าพเจ้าพ่ายแพ้ข้าพเจ้าชนะข้าพเจ้าได้เปรียบข้าพเจ้าเสียเปรียบทุกอย่างเป็นความคิดบวกลบก็จะเกิดขึ้นที่คอนเซปต์ของไอ So be very careful to try and understand this point. We're talking about this point right here of upadana is the most crucial one of all, because right here with this feeling of I, this egoistic concept, this is where all suffering, all misery occurs. Without this I, without this attachment creating the I, there would be no pain, no suffering in human experience. But because of attachment, because of this grabbing onto things and clinging to them, then there is the sense of I get, I lose, I have, I want, I experience, I hurt, I'm happy, and I'm afraid, and all these I things over and over again, all this self, all this soul, all this ego constantly bubbling up. And through this, misery has its opportunity to torment us. So understanding this upadana, how it happens, what it is crucial. ถ้ามันมีไอหรืออัตตาแล้วมันก็ต้องมีไมหรืออัตตนิยาถ้ามีไอก็ต้องมีไมอัตตาไปรับอะไรเข้ามาเป็นไมความรักของฉันคู่รักของฉันทรัพย์สมบัติของฉันความเจ็บไข้ของฉันความตายของฉันเนี่ยมันมีฉันเป็นที่นั่นแล้วก็มันเอามาเป็นของฉันนั่นมันเป็นคู่กันอัตตากับอัตตนิยาไอหรือไมอุปาทานด้วยกันทั้งนั้น Now if there exists this I, or in Pali atta, self, then there also comes up the mind or attaniya of self. If there's I, then there's mind. And so because of this attaching in the form of I, then there's also my husband, my wife, my car, my fame, my pain, my birth, my death. All this my comes. This attaniya forms a pair with the atta. Both I and mine are forms of upadana, of attachment. With the first one, the atta, almost always there comes this attaniya, this mind. เมื่อมีอัตตาหรือไอยังอยู่อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เห็นเป็นของไอเป็นไมขึ้นมาเช่นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติแต่ถ้ามันมีไอหรืออวิชชาแล้วมันก็เอามาเป็นของฉันความเกิดของฉันความแก่ของฉันความเจ็บของฉันความตายของฉันความทุกข์ของฉันในที่สุดความทุกข์ก็เอามาเป็นของฉันความทุกข์จึงเกิดด้วยมีอุปาทานถ้าไม่มีอุปาทานไม่มีที่ตั้งแห่งความทุกข์อุปาทานว่าไอก็ดีว่าไมก็ดีเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ความทุกข์จะมาลงอยู่บนนี้อุปาทานว่าไอว่าไม So when that I, the atta, is standing there, anything that comes by is grabbed onto as belonging to me, as mine. So because of that I, if there's birth or illness or getting old or death, all of these are actually just natural processes. But if the I, the ego, is standing there and it grabs onto them as my birth, my aging, my disease, my death, my suffering, because of this I, then there occurs suffering. Without the I, without this attachment, there's no basis
no foundation for suffering, suffering cannot occur. But as soon as that I is standing there, it grabs onto everything as mine, and then suffers because of this foolishness. ในที่สุดมันก็มารวมอยู่ที่คำว่าชีวิต ชีวิตนี้ของฉันหรือตัวฉันนั่นแหละของฉันไอ้ตัวฉันมันกลายเป็นของฉันตัวฉันของฉันนี่เป็นที่รวมหมดนั่นก็จะอะไรที่มันเนื่องกับของฉันหรือตัวฉันมันก็มารวมอยู่ที่นี่หมดมันจึงเป็นที่รับรองแห่งความทุกข์ทั้งปวงความทุกข์ทั้งปวงเกิดมาจากอุปาทานถ้าเราไม่มีอุปาทานไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดได้คือมันไม่มีความคิดจะเป็นตัวฉันที่จะไปเอามาเป็นทุกข์มันไม่มีความคิดที่จะเป็นฉันที่จะไปเอามาเป็นทุกข์มันคือไม่มีอุปาทานถ้ามีอุปาทานมันคอยรับอยู่มาเป็นตัวฉันคอยรับอยู่มาเป็นของฉันความทุกข์มันก็มีความทุกข์จะมีกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างก็มาอยู่รวมอยู่ที่อุปาทานว่าตัวฉันในฐานะเป็นความทุกข์ของฉัน So if there's this I, then it's always ready to take anything and make it into suffering. As soon as there's this I standing there, it takes everything to be mine, and then all these I in mine is painful, is suffering. This I in mine is like a doormat that welcomes in all kinds of suffering. It's the welcome mat of misery. If there wasn't this attachment to I in mine, then suffering would have no opportunity to come in. Suffering would have no opportunity to occur. But as soon as there's this blind clinging to things, this foolishness of I and mine, then all the different kinds of suffering can happen. There are countless variations on the theme of misery and pain, but every one of them is dependent on the I, on ego, on upadana. Take away the upadana, and there's just nothing for the suffering to land on. It doesn't have an opening. It doesn't have anything on which to stand. But so it's this point of upadana, of I, of mine. This is most crucial. If we're going to be free of pain and suffering, we've got to understand this one. เพราะเรามีมีฉันมันจึงมีผู้ที่จะรับเอาสิ่งที่เข้ามากระทบสำหรับจะถูกใจฉันก็เป็นบวกไม่ถูกใจฉันก็เป็นลบบวกหรือลบมีได้เพราะมีฉันถ้าไม่มีฉันจะไม่มีความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบ So if there's this I, then there's something waiting there, sitting there to receive everything that comes by. When there's the I, there's always something to welcome everything that makes contact. The things that make a kind of a pleasing contact, these are considered positive. The things that make an unpleasant contact, which displease the I, these are taken as negative. Therefore, positive and negative happens just because of the I. Without the I, there'd be no positive and negative. So this craziness of positive and negative happens only because of I. ธรรมชาติธรรมะแท้ๆธรรมชาติล้วนๆไม่มีบวกไม่มีลบเราไปให้ความหมายเป็นบวกหรือเป็นลบเพราะอวิชชาของเรานี่ถ้าว่าเรารู้จริงเข้าไปถึงธรรมะจริงตัวธรรมะจริงที่ว่าไม่มีบวกไม่มีลบธรรมะนี่
มันจะช่วยได้ให้เราไม่ต้องโง่ให้มีตัวฉันให้เป็นบวกหรือให้เป็นลบมันค่อยเรามีธรรมะนี่ที่ไม่มีบวกไม่มีลบเนี่ยขึ้นมาให้ได้โดยที่เราจะต้องมีสิ่งสำคัญบางสิ่งที่เราจะต้องพูดต่อไปเดี๋ยวนี้เราจะต้องไม่มีบวกไม่มีลบ If there's the I, there's going to be all this positive and negative, and then, or if there's ignorance, this gives rise to the I and all this positive and negative, which is causing us so much trouble. But if there is correct but the Dhamma, the true Dhamma, is neither positive or negative. It's beyond all positive and negative. If there is true wisdom, correct understanding of this Dhamma, which is beyond positive and negative, then the mind will not be ignorant. It will have the understanding that will allow it to live without conjuring up this I and then making the foolish blind assumptions of positive and negative. All these projections will cease if there's a correct understanding of Dhamma. And so we need to find a way to acquire this understanding, to see this true Dhamma that is beyond positive and negative, so as to not have to put up with the horror of all this I and positive and negative. To do so, there are certain dhammas, certain things or tools which are necessary, and this is what we'll talk about next. ในชั้นนี้เราจะต้องย้อนกลับไปตรงขณะที่เรียกว่าผัสสะอีกทีหนึ่ง starting point ของไอมันตั้งต้นที่ตรงนั้นผัสสะที่พูดเมื่อตะกี้ผัสสะโง่หรือผัสสะฉลาดถ้าผัสสะโง่มันก็มาอย่างที่ว่าจนเกิดอายแล้วเกิดเป็นทุกข์ถ้าผัสสะไม่โง่ผัสสะเต็มไปด้วยวิชชาเต็มไปด้วยธรรมะแล้วผัสสะไม่โง่แล้วเวทนาตัณหาได้ไม่เกิดไม่มีไม่โง่แล้วก็ไม่เป็นทุกข์เพราะไม่มีอายจงดูดีว่าจะต้องจัดการให้ถูกในขณะแห่งผัสสะTo understand what needs to be done, let's go back to the point of contact, the point where there was I in form and I consciousness coming together, or the same for any of the other five senses. At this moment of contact, as we explained already, if there's a lack of correct understanding, if there's avijja, if stupidity, then there arises these foolish feelings and blind desires, and then I, and all that mess. But on the other hand, if at the moment of phassa, of contact, there's correct knowledge, vicca, there's Dhamma at that moment of contact, then there isn't any foolish feelings coming up. There are no blind desires, no defilements, no I, no mind. And the mind is free of all that stupidity. So what's crucial is having this proper understanding, having Dhamma at the moment of contact. ในขณะแห่งผัสสะเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสติเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องขนส่งพาหนะเครื่องขนส่งอย่างเร็วเหมือนฟ้าแลบไปขนเอาวิชชาหรือปัญญามาเราจะมีปัญญาสะสมไว้โดยการศึกษาโดยการทำอานาปานสติอะไรก็ตามเรามีปัญญาสต็อกไว้มีสติในขณะผัสสะวิ่งไปเอาปัญญามาเอาปัญญามาทำเป็นสัมปชัญญะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มากระทบแล้วเรามีสมาธิให้สัมปชัญญะหรือปัญญานี่มีกำลังแรงมากที่จะเอาชนะ
อารมณ์นั้นๆที่เรียกว่าผัสสะเราจะต้องมีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิสี่อย่างนี้ในขณะแห่งผัสสะ At that moment of contact, there must be sati, mindfulness. Mindfulness is like a very fast messenger. It's an almost instantaneous messenger or transport system. If there's at the moment of contact there's sati, then it immediately goes and gets wisdom. It brings correct knowledge which we've developed through practicing Anapanasity or any other correct Dhamma practice. We develop wisdom and it's there, but then this messenger must get it and then bring it to that contact. So this must happen very quickly. Mindfulness must be very swift. When mindfulness brings wisdom to the moment of contact, it becomes sampachanya, which is applied wisdom, or wisdom performing the specific function of needed in this situation. Then sampachanya deals with the situation properly. And then to support this, there must also be samadhi, a mind that the correctly developed mind that is properly focused. This will provide all the energy and strength needed for this to happen. So in the moment of contact, we need mindfulness, wisdom, this application of wisdom called sampachanya, and then samadhi, the properly developed concentrated mind. If all four of them are there, then the patsa will not cause any trouble. The contact will not lead to confusion and suffering. ขอย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อท่านจะไม่เข้าใจหรือจับฉวยเอาไม่ได้ทันทีขอพูดซ้ำย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะต้องมีสติเป็นเครื่องขนส่งไปเอาปัญญามาโดยเร็วทันเวลา just in time เมื่อกระสายฟ้าแลบมีปัญญามาถึงก็ in action ของมันก็ทำหน้าที่เป็นสัมปชัญญะรู้ถูกต้องอยู่ทุกอย่างแล้วก็มีกำลังให้มากด้วยสมาธิกำลังของสมาธิกำลังของปัญญาก็มากกำลังของสติก็มากกันทุกอย่างนี่มันจึงไม่เกิดผัสสะโง่ไม่เกิดเวทนาโง่ไม่เกิดตัณหาโง่ไม่เกิดอุปาทานโง่และไม่เกิดทุกข์สี่อย่างนี้จะเข้าใจให้ดีๆ Allow us to repeat this again, to go through it so that you won't forget it. It's very important that we understand what needs to happen here. First, there's sati, this incredibly rapid transport system. It has to be as quick as lightning so that it brings wisdom in time. If sati is a little bit slow, it doesn't work. So it's got to be right there in time. It brings this wisdom, this correct knowledge that we've developed. And then when the wisdom is brought to the contact, to the sense experience, then this wisdom goes into action. It understands what's taking place. It understands what needs to be done. It understands everything involved in what's happening. And then there is samadhi, all the mental strength that is necessary is also brought to bear on the contact. If all four of these things are present, if they're sufficient, if they're fast enough, strong enough, if they're there, then there doesn't arise any foolish feeling. There doesn't arise any stupid desires, any stupid attachments. There's none of this foolish I and mind, none of the ignorant positive and negative. With all four of these at the contact, no misery, no suffering occurs.
So it's important that we understand what these four things are so that we can develop them and use them properly. ทีนี้ก็มีปัญหาว่าท่านจะเอาสิ่งที่มีค่าประเสริฐสูงสุดสี่อย่างนี้มาจากไหนจะเอามาจากไหนเราจะได้มาจากการเจริญอานาปานสติตามแบบฉบับที่มีอยู่ถ้าเรามีความสำเร็จในการเจริญอานาปานสติเราก็จะมีธรรมะสี่อย่างนี้อย่างเหลือเฟือแหละอย่างพอใช้หรืออย่างเหลือเฟือนี่เราหาได้ธรรมะสี่อย่างนี้เราหาได้จากการเจริญอานาปานสติ Now the question will occur to you, where are we going to get these four things? Where can we find these four incredibly valuable things? The answer is that we can find all four of these through developing mindfulness with breathing. If we just take the system of mindfulness with breathing that was originally taught by the Buddha and develop it correctly, then we will end up with more than enough of all four of these things. There will be plenty of mindfulness, plenty of wisdom in action, and plenty of concentration. You'll have more than enough of all of these if we correctly develop mindfulness with breathing. And then one won't have any problem with these things. They'll be fast enough, strong enough, and there'll be enough of them for our needs. ทีนี้เราก็จะดูกันถึง outline ทั่วไปของอานาปานสติและเชื่อว่าท่านทั้งหลายท่านนี่เคยเจริญอานาปานสติมาแล้วขอให้สังเกตดูว่าในหมวดที่หนึ่งกำหนดลมหายใจกายลมหายใจและกายเนื้อนี้เนื่องกันเราทำให้นี่ระงับได้โดยการระงับแห่งลมหายใจเราฝึกหมวดที่หนึ่งอยู่อย่างนี้เรามีสติกำหนดลมหายใจอย่างยิ่งมันก็ฝึกสติเรามีสัมปชัญญะรู้ทั่วถึงในลมหายใจอย่างยิ่งแล้วก็มีปัญญารู้เรื่องลมหายใจรู้เรื่องกายกระทั่งรู้เรื่องอนัตตาของลมหายใจของกายนี่ก็เป็นปัญญาให้เราประสบความสำเร็จในขั้นที่สี่กายสังขารระงับได้เราก็มีสมาธิมากพอเพียงหมวดที่แรกของอานาปานสตินั่นเราก็จะได้ทั้งสี่อย่างนี้มากบ้างน้อยบ้างทั้งสี่อย่างนี้มาแล้ว So now we'd like to discuss the outline of the practice of Anapanasity. All of you have been working on this for some time now, and you've had it explained to you in quite a bit of detail. So we'd like to just go through it in brief to explain how these four tools are developed through Anapanasity. First of all, we begin by being mindful of the breathing in and out. And by keeping our attention on the breathing, then we develop quite good mindfulness upon the breathing. And then through that mindfulness, we begin to learn all about the breathing until we understand the breathing inside or out. This comprehensive understanding about the ins and outs of the breathing is sampachanya. And then we develop a lot of wisdom, of a broad general wisdom about the body, the nature of the body, the Dhamma within the body, to the point of beginning to see on some level that all this body, all this breathing is anatta, it's not self, none of it is I or mine. And then through using the breathing to calm the body further and further, then as the breathing calms more and more,
there will develop some degree of concentration. The mind will become concentrated through the calming of the breathing. So just in dealing with the beginning part of Anapanasity, that which is directly associated with the body, the contemplation of the body, just in doing this we'll get some, and in some cases quite a bit, of these different tools. เราจะมองเห็นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าลมหายใจก็ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบกายนี่ก็ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบสิ่งต่างๆที่กำหนดเข้าใจหมดในหมวดที่หนึ่งนี่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นบวกและเป็นลบเราก็เริ่มมีความรู้ที่ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบแล้วเรามาโง่เอาทำให้มันเป็นบวกหรือเป็นลบทีหลังเราจะเริ่มรู้เรื่องความไม่มีบวกไม่มีลบไม่เป็นบวกไม่เป็นลบในสิ่งทั้งปวงในธรรมะตามธรรมชาติได้แม้ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งนี้ The breathing is neither positive or negative. The body which breathes is neither positive or negative. Our awareness of the breathing is neither positive or negative. All the different things that are noted in relation to the breathing, none of these are positive or negative. Here, even from the beginning of practicing Anapanasati, we begin to see that there's no such thing as positive or negative. It's just our foolishness that later we go and grab onto things as positive or negative. This happens later. But in really practicing Anapanasati, we start to see that none of these things are positive or negative. We start to have this deep understanding of the Dhamma, of all these natural things, that these natural things just occur in their own way according to causes and conditions, and there's nothing positive or negative about that. We can begin to have this understanding that allows us to be free and above positive and negative, even here at the start, in the first steps of Anapanasati. ทีนี้เราก็มาถึงหมวดที่สองเวทนานุปัสสนาทำการศึกษาลงบนสิ่งที่เรียกว่าเวทนาหรือ feeling เราจะรู้จักสิ่งที่ว่าบวกสูงสุดนะ positive ที่สูงสุดว่าเป็นอย่างไร คือปีติ feeling ครับสุขะ feeling มันเป็น positive ทั้งนั้นนะเป็น dynamic บางเป็น static บางมันเป็น positive ทั้งนั้นเรารู้จักมันสูงสุดความเป็น positive ที่คนทั้งโลกเขาหลงไหลกันนักพอใจกันนักบูชากันนักนี่รู้จักไอ้ positive ที่สูงสุดแล้วในหมวดนี้เรารู้จักวิธีทำให้มันลดกำลังให้มันถอยกำลังเราก็ทำให้จิตตสังขารให้ระงับแล้วก็มีปัญญาแล้วก็มีวิชาเรามีหลายอย่างที่สามารถทำให้กำลังของปีติและสุขลดลงถ้าทำไม่ได้ไอ้ positive ร้ายสองอันนี้มันจะปรุงไอ้ความคิดต่างๆนานาสารพัดอย่างเกินหรือยุ่งไปหมดไม่มีความสงบเลยถ้าเราต้องการจะควบคุมความคิดแล้วเราก็ต้องควบคุมไอ้ปีติและสุขนี้คือว่าความพอใจหรือ positive นี่มันทำให้เกิดความคิดเราควบคุมได้เราไม่ให้มันคิดให้มันหยุดคิดให้มันคิดแต่ที่ควรจะคิดนี่เรียกว่าเราสามารถควบคุม positive สูงสุดโดยการปฏิบัติอานาปานสติหมวดที่สองนี้ Next we come to the second part of Anapanasati,
that which we call Vedanupassana, the contemplation of the Vedana, which is somewhat sloppily translated as feeling. In dealing with the Vedana, we have the opportunity to study, to become familiar with the most positive thing. Through the first part of the practice, the body and mind become very calm, and then there naturally arises certain very powerful positive feelings. We call one of these piti, the piti feeling, and then there's also sukha, the sukha feeling. This piti feeling is quite active, quite dynamic and stimulating, and it has a very delicious, positive feeling to it, or quality to it. Sukha is much more static or passive and restful, but it's also quite delicious. It feels very positive. These are the most positive things we can meet in life. And so we come to terms with them in the second part of Anapanasity. We see what they're like and what they do to the mind, all the craziness that they stir up. And then further, in working with these things, we learn how to calm them down. These conditioners of the mind, these concoctors of the mind, we can use wisdom, we can use intelligence and knowledge that we develop to diminish their strength, to weaken them, to calm them down, so that they no longer have any power over the mind. When these very positive feelings occur, they tend to cook up, to concoct all kinds of silly notions, all kinds of beautiful, positive ideas in the mind. And this gets busier and busier, and sometimes even goes crazy. But if we bring to bear wisdom and understanding about what's going on, then we can calm them down. And so we can stop the thinking that gets concocted by these Vedana, or we can prevent the thinking from getting started, or if it's necessary to think, we can regulate the thinking so it doesn't get out of hand, so it's useful if we know how to calm down these positive feelings, these concoctors of the mind. So in the second part of mindfulness with breathing, we come to terms with these most positive things and get them under control. We calm them down so that the mind can be beyond their power. ขอให้เราสังเกตเห็นข้อเท็จจริงที่กำลังมีอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเราทุกคนในโลกนี่เป็นทาสของ positiveness แล้วแต่มันจะพาเราไปไหนมันจะทำอะไรแก่เราเราก็ต้องมีความทุกข์เดี๋ยวนี้กลับกันเราจะเป็นนายบ้างเราจะเป็นนายเหนือ positive จะไม่บังคับเราแต่เราจะบังคับ influence ของ positive ไว้อย่างนี้นี่เรียกว่ารู้จักบวกรู้จักลบถึงขนาดที่จะบังคับมันได้ทีเดียว There's a fact that every one of us should observe because it's so central to our lives. This fact is that every one of us is under the domination of these positive feelings. These positive feelings are our masters. They send us running all around the world at their beck and call. We're slaves to these positive feelings. They have tremendous control over us. But if we practice Anapanasity as we're describing, then it's possible to turn the tables on the Vedana, on these positive feelings. And rather than having them control us, we can control them. We're no longer their slaves, we become the master of these positive feelings. And when this can happen, instead of being at the mercy of the positive and the negative, the positive and the negative
is at our mercy. And when we've got control over the positive and negative like this, then it's no problem for us. You should observe this very important point as it happens in your own life. อิทธิพลของ positive นั่นแหละที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากิเลสโลภะโทสะโมหะพอได้อย่างใจมันก็โลภะราคะพอไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างที่ดีที่เราต้องการมันก็เกิดโทสะพอมันไม่รู้ว่าอะไรมันก็โง่อยู่ตามเดิมนั่นอิทธิพลของ positive โดยเฉพาะนี่มันให้ผลไปในตลอดไปทั้งในที่ว่าดีใจเสียใจหรือกลางๆหรือมันอยู่รวมอยู่ที่อำนาจของไอ้ positive ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมเราจะต้องควบคุมมันให้ได้ This positive alone has the power to stir up all the defilements of greed, hatred, and delusion. When there's something attractive and positive, then we want to get it, and there arises desire and greed. If there's something which is displeasing, then if we don't get what we want, or if we have to put up with something we don't like, then this gives rise to hatred and anger. Or if we can't find or we can't make out this positiveness that we want so much, then there arises confusion in all our delusions and our muddledness of mind. And so all of these defilements can result from this positiveness. To control, to get free of these defilements, to keep the mind clean from these defilements, then it's necessary to have control of the positive. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่3ของอานาปานสติจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าจิตโดยตรงจนเราสามารถบังคับจิตได้มันมีผลเนื่องมาจากหมวดที่2คือเวทนาเวทนา positive negative เนี่ยมันทำให้เกิดความคิดอย่างนั้นอย่างนี้คือเรียกว่าจิตมันเกิดมาจากเวทนาปรุงแต่งให้เกิดจิตด้วยความคิดเมื่อเราควบคุมเวทนาได้เราก็ควบคุมการเกิดของจิตได้เราควบคุมจิตได้ในที่สุดและเรายังสามารถที่จะควบคุมจิตไว้ให้อยู่ในความถูกต้องอย่าให้เป็นบวกอย่าให้เป็นลบอย่าให้ความเป็นบวกหรือความเป็นลบมามีอิทธิพลเหนือจิตนี่เราก็มีจิตที่ดีที่สุดที่อิสระที่สุดแอคทีฟที่สุดสามารถที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จที่บังคับจิตได้เดี๋ยวนี้เราเป็นผู้มีอำนาจเหนือจิตเป็นนายของจิต Next we come to the part of Anapanasity that deals with the mind itself. This is connected with what we just talked about the Vedana. The Vedana stirs up the thinking. All our thoughts are rooted in the Vedana. And so these thinking, the thoughts, this gives rise to the Jita or the mind. Jita means that which thinks. And so all this once there arise thoughts, then we've got the mind. If in practicing with the Vedana we've gotten control over them, then we're able to regulate the thinking. That means to control the mind. If we've cleaned up the Vedana, gotten out from under their power, then we can keep the thinking within our under our control. And so then we can monitor the mind, we can regulate the mind so that it thinks, so that it acts in the most useful way, the most beneficial way. And then we've got a mind that is correct, that is balanced. We can train this mind to be perfectly active, ready to do whatever needs to be done. It will have
all the strength and power that it needs. It will have tremendous ability, and it will be free. This is the best kind of mind that there can be. This is what happens in the third part of Anapanasity. เมื่อเราบังคับเวทนาได้โดยเฉพาะ positiveness ของเวทนาได้เราก็บังคับจิตได้อย่างนี้จิตอยู่ในอำนาจของเราไม่ปล่อยให้จิตเป็น positive หรือ negative จิตเองไม่ปล่อยจิตเป็น positive หรือ negative ถ้ามีสิ่งเป็น positive negative มาจิตก็สามารถที่จะขับไล่ออกไปสามารถจะเปลื้องตัวออกมาเสียจากอิทธิพลของ positive หรือ negative เราก็มีจิตที่มั่นคงที่สุดจะเรียกว่ามีอีควิลิเบรียมที่สุดไม่หวั่นไหวตาม positive หรือ negative แล้วเราก็มีจิตไม่ใช่เรานะจิตมีกำลังมากที่สุดเราสามารถที่จะให้ไม่มีอะไรมาครอบงำจิตได้จิตเองเดี๋ยวนี้มาถึงขนาดที่จะเป็นอิสระที่สุดจะเห็นได้ว่ากำลังสมาธิมีมากเหลือเกินในจิตอย่างนี้สติก็มีมากสัมปชัญญะก็มีมากปัญญาก็ไม่น้อยมาถึงขั้นนี้แล้วนะเรามีไอ้ธรรมะสี่อย่างนั้นไม่น้อยทีเดียวแล้วจะมีมากต่อไปถึงขั้นสุดท้ายที่สุดขั้นสุดท้าย And when we've gotten all those positive feelings under control, then we've got tremendous control over the mind. We're masters of the mind. And then the mind only will think and act in ways that are useful. If these vedana are under control, those positive feelings aren't going wild, then the mind will not be pulled off into positive and negative. Having this control enables us to keep the mind perfectly balanced, perfectly free. Anything, this mind is free of positive and negative. And then if anything positive or negative comes by, this mind has the ability to just drive it away, chase anything positive or negative away. It's able to let go of all positive and negative. It's able to free itself of all positive and negative. This mind, and be careful, it's the mind really, it's not us, it's the mind, has tremendous power. In this mind that is no longer shaken by positive and negative, you can say that it's got the highest equilibrium. It's unshakable. It's very stable, very firm. So in this mind you've got tremendous power of concentration or samadhi. This is a mind, by this point, having trained on the body, the breathing, the feelings, and now the mind, sati, mindfulness, is incredibly fast and subtle. It can attend to anything. And then we've developed quite a bit of wisdom by examining all these things, quite a bit of knowledge about the way things are. And then this sampachanya, wisdom in action, is highly developed, is quite refined from learning how to work on all these things. And then there's the tremendous power of samadhi, which we've mentioned. So by this point, these four things are quite well developed. ทีนี้เราก็มาถึงหมวดที่สี่หมวดสุดท้ายซึ่งเป็นหมวดที่สำคัญที่สุดหรือเป็นใจความสำคัญของอานาปานสติทั้งหมดคือหมวดธรรมานุปัสสนารู้จักสิ่งที่ว่าทำทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมเป็นปัญญาถึงที่สุดมีความรู้ที่เรียกว่าปัญญาถึงที่สุดเกี่ยวกับธรรมะทุกอย่างทุกประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัจธรรมะหรือ law of nature นี่รู้อย่างยิ่งเพราะว่าเราได้สังเกตความเป็นอนิจจังมาตั้งแต่ต้นของการทำอานาปานสติภาวนา
ตั้งแต่หมวดที่หนึ่งมาก็เห็นอนิจจังของทุกสิ่งมาเห็นอนิจจังให้แรงที่สุดกันในขั้นนี้ปัญญามันจะสูงสุด And so now we come to the fourth and final stage of Anapanasity, the part that is called Dhammanupassana, the contemplation of Dhamma. This is the most important part of all, getting to the bottom of Dhamma, studying all these things, all these natures, all these Dhammas, and then getting to their fundamental nature. In this is where wisdom really flowers in this part, because in here we study all this Dhamma, every aspect of Dhamma, every level of Dhamma, in all kinds of different ways, until seeing the Satya Dhamma, the truth of all these things that have been happening throughout our meditation practice, especially seeing the law of nature that's within every Dhamma. We've been observing impermanence from the very beginning of Anapanasati, whether we've noticed it or not. We've been observing it. There's impermanence from the in-breathing, the out-breathing, and through all the various things we've studied up until this point. And so the realization of impermanence grows stronger and stronger until we come to this point in Dhammanupassana, the contemplation of Dhamma, where the realization of impermanence becomes very, very clear and very, very powerful. And so this is how wisdom now is starting to really develop. เดี๋ยวนี้ก็มาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าอนิจจัง impermanent ให้ดีให้รู้จักให้อย่างยิ่งเป็นความจริงสูงสุดของสิ่งทั้งปวง เราไม่ควรจะมองอนิจจัง impermanent นะว่าเป็น positive เพราะมันไม่น่ารักอยู่แล้วมันอนิจจังมันหลายเรื่องแต่เราก็ไม่ควรมองมันว่าเป็น negative เพราะว่าเราแก้ไขได้ความเป็นอนิจจังนี่เราสามารถจะป้องกันแก้ไขต่อสู้ต้านทานไม่ให้เกิดความทุกข์แก่เราได้แม้แต่อนิจจังก็อย่าให้มองไปเป็น positive หรือ negative เลยทุกอย่างเป็นอนิจจังก็อย่าไปมองมันเป็น positive หรือ negative เลยนี่เรียกว่าเห็นอนิจจังที่ถูกต้องแล้วมันจะเกิดความเฉยได้ในทุกสิ่งที่จะมาหลอกให้เราเกิดความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบเห็นอนิจจังให้ถึงที่สุดอย่างนี้ So now at this point we come to a full understanding of anicca or impermanence. When we see this impermanence clearly, we see that there's obviously nothing positive about it. Everything's constantly flowing and changing and disintegrating. There's nothing positive about it. But on the other hand, we see also that impermanence, there's nothing negative about it. We can, through understanding it, we can deal with it, we can cope with it, we can solve any difficulties that result from impermanence. And so we see that there's nothing positive or negative about all this impermanence. We see that this basic fact inherent in all conditioned things is neither positive or negative. And when this is absolutely clear, then the mind can remain completely can keep an even-mindedness. It's not pulled off into any direction by anything. It can stay peaceful and calm regarding anything from this deep penetration of the unpositiveness and unnegativeness of impermanence. เราควรจะมองเห็นแง่ดี optimistic view ของอนิจจังกันบ้างมันมีส่วนดีถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงมันคงที่
แล้วก็เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วก็เป็นทุกข์ตลอดกาลเปลี่ยนไม่ได้หรืออะไรมันก็คงที่หมดมันเปลี่ยนไม่ได้เราก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนี่เพราะมันเปลี่ยนได้เราจึงสามารถเปลี่ยนในที่เราไม่ต้องการให้มันเป็นที่เราต้องการได้นี่ก็ควรจะขอบใจอนิจจังที่ทำให้เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ควรจะมีควรจะได้ควรจะปรารถนาได้คือเปลี่ยนจากทุกข์เนี่ยไปเป็นไม่มีความทุกข์ได้เห็นอนิจจังว่ามันก็มีค่าหรือมีความหมายในการช่วยเราสำเร็จในการที่เราจะชนะเหนือบวกและลบได้เหมือนกันถ้าตายตัวคงที่แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็ไม่มีความหมายอะไร Now we ought to see the good side of impermanence. You ought to see it from the optimistic view a little bit. If everything was permanent, if nothing changed, then we'd be stuck with all this suffering forever. Nothing would change, and so we'd suffer on through eternity. We'd be stupid forever. If everything was permanent, we'd have no possibility of changing those things which are undesirable. Only because of impermanence can we can we get rid of things that we don't need and develop the things we need. If everything was fixed and certain and determined, then there's nothing to do. We'd just be stuck right here like this forever. And so we ought to have some appreciation and gratitude for impermanence, because if it wasn't for impermanence, we couldn't do anything. In fact, if there wasn't impermanence, it would be impossible to live. So we ought to appreciate this useful aspect, this value of impermanence. ปัญญามารู้เรื่องอนิจจังแล้วก็เป็นปัญญาที่ถึงระดับสูงนั่นแหละระดับสูงจะไปในสูงสุดได้โดยแน่นอนปัญญาชั้นแรกจะต้องเห็นอนิจจังคือเปลี่ยนเรื่อยทุกอย่างเปลี่ยนและเราต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนเราต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนเรื่อยนี่มันก็มีปัญหาและมีความทุกข์นี่เพราะเราต่อต้านไม่ได้ไม่มีอะไรต่อต้านได้มันต้องเป็นไปตามสิ่งที่เปลี่ยนและมีความทุกข์นี่คือไม่มีสิ่งที่ควรจะเรียกว่าตัวตนที่ต่อต้านอนิจจังและทุกขังได้เพราะเหตุฉะนั้นจึงเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตนขอย้ำสั้นๆว่ามันเปลี่ยนเรื่อยอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนเรื่อยมันเป็นความทุกข์แล้วเมื่อไม่มีอะไรที่จะไปต่อต้านมันได้ก็เป็นอนัตตากันทั้งหมดแม้แต่จิตนี่มันก็ต่อต้านไม่ได้มันก็เป็นอนัตตานี่เห็นอนัตตาอย่างนี้ยอดสุดของปัญญาของการเห็นความจริงของnatural law natural thing. This understanding, this realization of impermanence is quite a high level of wisdom. And when one comes to this level of wisdom, then it's certain that the highest level of wisdom will develop. This impermanence is seeing the constant change, the instability in everything. But we have to live, we have to exist in all this constant change with all this instability. And so that's hard to live with, that's difficult to live in all this change. And this we call tukang, the miserableness of living amidst all this change and impermanence. And then there's nothing that can stand up to all this change and miserableness and say, stop, don't be that way. There's nothing that has the power to withstand it, to resist it. Not even the mind can stop the facts of impermanence and this oppressiveness of impermanent things. And this is the truth that's called
anatta. There's no self. There's no free will that can come out there and just have things its way. There's nothing that can get its way, that can resist all the impermanence and the oppressiveness of that impermanence. This understanding of anatta, of the selflessness, the egolessness of everything, even the mind, this is the pinnacle of wisdom. To understand this fully is to understand everything that a human being can understand. This is the highest wisdom that there is. Let us stress once again, there's seeing the constant change. That's in anicca, impermanence. That's hard to live with. It's oppressive, tukang. And then there's nothing that can stand up to it, can resist it. That is anatta, not self. เมื่อเราเข้าถึงอนัตตาเห็นแจ้งอนัตตาแล้วความเป็นบวกหรือความเป็นลบก็มีไม่ได้ในความเป็นอนัตตาอนัตตาเป็นบวกไม่ได้เป็นลบไม่ได้เราอยู่ในปัญญาเห็นอนัตตาแล้วความเป็นบวกหรือเป็นลบก็ไม่ครอบงำจิตใจของเราเดี๋ยวนี้เรามีอตัมมยตาคำสำคัญที่สุดจิตอยู่ในภาวะที่อะไรจะมาปรุงแต่งให้เป็นบวกเป็นลบไม่ได้เรียกอตัมมยตาจิตอยู่ในฐานะที่อะไรมาปรุงให้เป็นบวกเป็นลบไม่ได้เราได้สิ่งนี้มาปัญหาก็หมดนะไม่มีความเป็นบวกเป็นลบอีกต่อไป This understanding of anatta is the highest wisdom. When with the fact of anatta, that nothing is I or mine, nothing, that everything is not self, then there's no room for any positive or negative. There's no place for the positive and negative when the mind sees anatta. So positive and negative can't arise. They can't have any power or influence over the mind. And so then we have this most important word. We've got atammayata, atammayata. When the mind is aware, has fully realized the fact of anatta, then it's got atammayata. Nothing can cook the mind up, can concoct the mind in a positive or negative way. So the mind has got this atammayata where it's untouchable, it's unconcoctable. And this is the mind it's unaffectable. This is the mind that is completely free. เดี๋ยวนี้เราก็เห็นได้แล้วว่าเรามีธรรมะ4อย่างจากอานาปานสติสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิทั้ง4อย่างมีครบบริบูรณ์เพราะอานาปานสติเราก็มี4อย่างนี้ไปใช้ในขณะแห่งผัสสะในระยะแห่งผัสสะไม่ให้ผัสสะโง่ก็ไม่มีเวทนาโง่ตัณหาโง่ก็ไม่มีความทุกข์นี่เรามีได้โดยอานาปานสติทำให้มีสติสัมปชัญญะปัญญาสติปัญญาสัมปชัญญะวิริยะควบคุมกระแสแห่งความทุกข์ได้นี่คือเรามีธรรมะได้โดยวิธีอย่างนี้เรามีธรรมะได้โดยการกระทำอย่างนี้แล้วก็จบการบรรยายในวันนี้ขอขอบคุณการเป็นผู้ฟังที่ดีตลอดเวลา And so now you can see that all 4 of these things have been fulfilled and perfected. We've developed sati on everything, even being mindful of the deepest truths. There's wisdom has been perfected through the full realization of anatta, and then having atammayata, this is the highest wisdom. We've able to apply this wisdom in every situation, and the mind, as we said earlier, has tremendous power. So all 4 of these have been fully developed through Anapanasity, through correctly practicing according to this system. All 4 of these necessary tools are fulfilled and completed
You've got more than enough of all of them to deal with all the experiences of life. So then all we have to do is, once these have been developed, is to go and use them. Bring them to every patsa, every contact. And that's what life is. Life is just an endless flow of these contacts through the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Just all these experiences. Bring these four things to bear on every contact. Don't let any stupidity arise. Bring this mindfulness, this wisdom in action and concentration to the patsa. No foolishness can occur, and so there's none of these foolish feelings, crazy desires, the ego, the positive and the negative. By using these four things at every moment of contact, then the flow, the foolish flow of the mind that ends up in dukkha is cut. So the mind doesn't slide off into suffering, into misery anymore. So this ends our explanation of how Anapanasity will develop the ability, how Anapanasity gives us the method to fully realize and practice the Dhamma in every moment of our experience. Now, we shouldn't, as this process is developing, then these four tools are growing as well. And so throughout all our waking experience, we can practice applying all of these tools as best we can. And then through continually practicing Anapanasati, continually developing these four things, and then continually applying them in daily life, in every moment of patsa, then more and more there is wise contact. So we experience without any of this craziness of positive and negative. So then life is more and more free of the positive and the negative. So this ends our talk today. And once again, we thank you for being excellent listeners, for being able to sit through this long talk and listening very well. Thank you.